Ih ndorm yie mbuo nziouv nyei naaiv, gorngv nziouv nor mv baac mv nziouv loh aanx haic. Liuz yie mbuo mingh huaav koiv mbatc mbiauz. Maaih lai-eix, i dauh lai-eix oc naaiv. I dauh lai-eix aqv gormx mingh caux jienv, i dauh lai-eix caux jienv ninh dorn cingx mbuo buo dorn-diex. Mv dauh ninh Yauh Zingh mv dauh, caux jienv cingx, cingx huaav wuov, cingx wuov. Yie mbuo maaih juqv dauh, caux jienv Yauh Nyuonh maaih juqv dauh yie mbuo mingh huaav koiv, mingh saau nziaauc mingh koiv wuov mbatc mbiauz. Yie mangc gaax haiz maaih ziangh hoc haiz mbatc duqv nyei fai mv duqv. Yie mbuo cuotv jauv daaih mingh ndiev koiv wuov, yietc dongh jauv daaih loh. Dongh jauv, jauv heuc nyungc. So you got the keys to the back? Yeah. Bridge, but no one used it. Yeah. Yep. The heck? Sarcasm. Oh. It's already dead news going in there, but people. Well, Cie camv dingc lorqc naaiv, wuov maaih bung jauv, wuov maaih bung daaih, maaih bung zaeqv nzengc. Bung mv baac camv dingc. You been to Mount Rainier yet? Oh, yeah. Went Snoqualmie Falls? Nope. I saw it. I sent it to Lucy. Oh, did you see my pole? No, it's like Quantum Fiber internet. Oh, there you go, Isaac. Camv dingc loh naaiv. Biaux maengx aqv. Norm cie naaiv mangc jiex mv baac jaaix, jaaix jiex, jaaix gorx ga'sie norm cie naaiv. Naaiv mangc mv baac Yie buatc zoux nor, zoux Legos, right? Then why would you? Because people don't drive. Freaking I-5, you just go. Seals, 101 daaih mingh aqv. Whatever. Mingh ndiev koiv-hlen naaiv. It's the ocean, man. Big fish eat. 101. Yeah. Yeah, this was pretty. Naaiv maaih njiec yiem ndau jauv-hlen nyei nor. You get a new employee yet, man? Yie dongh jauv daaih qiex zoqc, mv camv, qiex mv camv maiv qiex zoqc. Yeah. Cost of doing business sometimes, man. Just don't freaking listen, I told him. Until I got to the cashier, then they said it already. Can't talk about Isaac Sky like that, man. Jauv hepc zorc jauv, jauv zorc jauv camv gorngv janx. Lungh yaac opv nyei bung ndau. People have to drive so slow for this, man. Speed limit's still the same. Yie mbuo taux norm mungv daaih naaiv, hitv kuonx maaiz gaeng lo haaix, maaiz ga'naaiv. Norm mungv yie naaiv, norm mungv heuc haaix nyungc beiv hiuv naaiv, yie mbuo daaih naaiv Walmart naaiv, taux naaiv daaih maaiz daaih gaeng. Gauh huaav maaih jiu huaav mangc gaax. Jiu gaax nor zoux daaih nzueic daic gaax. Juin nyei wuov cie jiex wuov, mangc gaax cie jiex wuov. Mungv baac hlo deix lorqc, mv ndaaih hlo camv lorqc, baac hlo deix lorqc daaih. Mbong ndau mbong fatv gau, la'gaav mbong hlang gau ndau guaic gaax. I norm mbong nitv jienv naaiv mbaih jienv naaiv. Yie mbuo doic naaiv, weic zuqc mbatc mbiauz maaih biaa juqv dauh. Nzangv ninh mbuo longc nzangv daaih maaiz yie naaiv, naaiv nzangv zanc nyei lorqc naaiv, baeqv lengh, baeqv lengh. Jiex jiu loh naaiv, jiex domh jiu loh naaiv, yaac mbuo jiu. Faaux jiu loh naaiv, faaux domh jiu aqv. Faaux domh jiu, jiex jiu, hlang nyei faaux huaav daaih jiex gorngv wuov. But yeah, man, freaking torn and done lying. Then we're walking towards the truck and stuff. And I knew that was bad news, bro. How much further we got? Wuom huaav wuom. Oh, okay. The way he drives, 30 minutes. Jiu daaih njiec huaav loh naaiv. We can be fishing till like 10, 10:30. 10:30, 11. Jiu hlang. You turn on your signal, man. Mbuo taux naaiv daaih loh, taux naaiv daaih, taux naaiv mingh koiv wuov mbatc mbiauz taux naaiv daaih. Daaih yie mbuo dapv nzoih ga'naaiv, dapv nzoih nziex nyiex jienv, nyiex nzoih nziex liuz, yangh jauv mi'aqv nzuonx aqv. Dapv jienv ga'naaiv nyiex jienv yangh jauv mi'aqv loh. Only intended for persons 18 years and older. Don't forget your Mbuo yangh nyei jauv mingh loh naaiv. Naaiv mbuo yangh naaiv caux ziouv longc mingh. Naaiv janx niouv cie mingh, dongh yie lorqc janx niouv cie naaic benx wuov nyungc janx zoux goux naaiv nyei janx. Wuov taux naaiv mangc gaax, mangc nyei wuom naaiv, mangc gaax. Wuom naaiv. Mangc gaax wuom. Koiv nyei wuom, koiv ga'ndiev. Mangc mbuo loh naaiv, mangc wuom nzengc loh. Yie ziux siepv gau, zoux bun mbuo maaih lungh nzengc aqv. Yie maaih juqv dauh daaih lorngx daaih seix mangc gaax, mbatc koiv. O, naaiv mangc gaax naaiv, naaiv kuh mbatc nyei lorqc naaiv. Jauv go hnangv. Ndiev janx bieqc koiv bieqc, kuh ndiev mingh nziaauc camv gau hnangv. Naaiv namx gau, mv baac ninh mbuo haih bieqc ndiev mingh ziouc wuom ndiev nyei oc. Mangc gaax maaih dauh yiem mv ndau naaiv, dauh yiem mv ndau. Daaih duqv go gau deix cuotv liuz ndiev. Aav deix yangh jauv, deix naaiv yangh jauv. Yie mbuo nyei mienh dongh dauh faaux dauh jiex mingh ndaangc loh. Deix daaih siepv nyei mingh ndaangc aqv. Huaav deix naaiv yiem jauv yiem guangc deix yiem ndiev. Mangc gaax ndiev deix daaih yiem ndiev wuom, juangv gau, mangc deix yiem ndiev wuom deix yangh jauv yiem ndau. Ziangh muonh nyei oc, yaac mbuo se ziouv jangv yaac fai naaiv ndiev, bieqc ndiev, gaax ndiev deix bieqc ndiev wuom ndiev, ndiev ziangh muonh nyei lorqc. Yie deix taux ngaanc mbong mi'aqv wuov, maaih dauh zungv mingh muotv nuqv jiex mi'aqv loh. Maaih i buo dauh deix taux. Mbuo nzuonx loh, nzuonx taux naaiv loh, nzuonx faaux taux naaiv. Faaux naaiv mbong loh, faaux naaiv se ziouc mbong loh, yie naaiv loh. Mangc gaax, jangx loh, yie naaiv bieqc ndui naaiv baac mingh buo i mai nor. Naaiv faaux mbong daaih, faaux jiex ndau-kamx nzengc daaih. Mangc koiv naaiv se jangv dingc loh. Naaiv se heuc koiv. Taux bieqc naaiv, faaux nzuonx naaiv, nzuonx naaiv. Mangc gaax haiv, yie cuotv daaih taux ndiev, mbong daaih njiec haav daaih haiv. Wuov ngaanc yaac maaih, naaiv benx wuom koiv congx nor, congx bieqc naaiv. Maaih dauh mingh ndaangc lauh haic. Yie mbuo nzuonx loh, nzuonx nzuonx loh. Mangc nzangv njiec nzangv, nzangv njiec dorngx, maaih mbatc mbiauz la'haic caux jienv yie naaiv. Look, they built a little house over here. Nzangc bouc maaih dorngx maaih mbiauz la'haaix. A little bungalow they can rent over here. So where's the bait shop? Fish Shack. I don't want no food. Is that where the pier is? Bed bugs. This is it, huh? Nzangc bouc maaih mbiauz nyei dorngx fai? There's the pier. Check out Jim Curley. Biauv naaiv ninh mbuo bun mienh faaux gu'nguaaic mingh mangc. Right here, right? Up through here? To the pier? Over there, they sell tuna and clams. It's up here. Did we pass it? Didn't we go down, went down there? I told you it was over there. Yeah, we went through there. You're supposed to park over there. Jangx gorngv norm biauv daaih naaiv faaux hlang nyei gu'nguaaic bun mienh mangc, mangc huaav. Njiec naaiv mingh mbaanx nzengc mbiauz nyei naaiv. Naaiv njiec ndau jiex huaav, jiex huaav, yangh jauv sung huaav mingh mbaanx huaav. Faaux huaav daaih. Naaiv hlang nyei faaux naaiv daaih. Mbiauz janx nyei naaiv mbatc nyei. Hlang hlang daaih nzengc. Mienh daaih ziangh yangh jauv. How you doing? Hi, we're good, very good. You're dressed for it. Mangc gaax, yiem naaiv jiu gu'nguaaic hlang gau daaih. Yauc nyei, daaih muonh nyei. Yauc gau lorqc. Nzueic gau lorqc. Nzangv daaih nyei dorngx, ziex nzangv nor bieqc nzangv zungv mbiauz, dongh nzangv. Gorngv waac mangc haaix gau lorqc. Ziangh hoc bungx jienv ziex. Zorqv diuh lorz nzoih nzengc, gaengh bungx lorz nyauc, nzoih naaiv nzengc. Nyauc. O, zungv zorqv mbiauz daaih ndoh jienv loh mangc. Diuh bungx nzoih nzengc nyauc. Janx nyei gaengh duqv mbuo deix janx nzengc dapv jienv daaih nzengc se bun janx nzuonx. Maiv gaengh mbatc mbiauz niaa. Nzorng daic. Oh, okay, okay. But I just got here. Oh, okay. Okay. That's a chicken? Yeah. Chicken? Oh, okay, okay. Okay. Mangc gaax taux naaiv daaih yie naaiv mangc huaav nzangv haaix ndau yaac ndui buangv nzengc. Daaih naaiv mbatc mbiauz daaih naaiv, ga'naaiv nyei jiu daaih go gau yiem huaav. Yaac gaax lorz mangc gaax. Deix daaih mbatc nyingh guaix lorqc. Deix mbatc nyingh guaix. Deix mbatc nyingh guaix, deix mbatc biaux. Yie mbuo maaih daaih sau, maaih mbatc duqv nyungc hiuv. Mbuo taux naaiv daaih guaengx jienv diux loh, yiem naaiv jiouh gu'nguaaic. Guaengx jienv diux mv gaengh buatc dongz. Mingh taux haaix yaac mv maaih gaeng daaih. Kungx gan janx loz, gan janx tov, gan janx tov janx yaac bun duqv gaeng longx gau, mv baac mv gaengh buatc nyanc. Jangx mingh taux haaix ziouc maiv gaeng daaih gan janx lorz, janx bun duqv qaa daaih yauc gau. Guaengx jienv mbatc duqv dauh buoz-zaux camv, daaih lo buoz-zaangv hnangv mv dorh. Liuz aengx daaih taux naaiv daaih liuz, zanc naaiv yiem naaiv jouh, jouh gu'nguaaic hlang gau lorqc naaiv. Liuz ziangh hoc aengx guaengx jienv aqv, aengx gan janx lorz duqv wuov dauh deix qaa daaih zoi jienv gaengh buatc dongz. Wuov eix dongh nyei nyanc jienv saah, nyanc duqv dauh mbiauh dorn loh aqv. Nyanc oc, kuangx zuqc miev. Janx camv buatc daaih naaiv lorqc, deix mbatc wuov nyingh guaix. Mv zeiz nyingh guaix lorqc, njimv guaix. Maaih njimv nyei, heuc njimv guaix. Mv baac maaih deix mienh heuc njingh guaix nor. Njingh mienh. Aeqv, se mbatc duqv dauh domh mbiauz mangc gaax naaiv, nzueic gorx mangc gaax naaiv. O, mangc gaax naaiv, nzueic gorx. O, nzueic dingc mangc gaax naaiv. Mangc gaax naaiv, nzueic gorx, duqv dauh mbiauz nzueic gorx haic jienv naaiv. Ninh mangc gaax, caux jienv qaa mangc gaax nzueic dingc aqv. Naaiv dauh janx guaix mingh nduqc dangh haiv siou, siou mbatc nyingh guaix. O, mbatc duqv daaih mv baac faix haic lorqc. Ninh, o, gaax dauh janx hnangv naaiv njiec. Hnangv naaiv njiec naaiv, njiec duqv aqv. O, njiec ga'ndiev mi'aqv loh, mangc gaax wuov. Mienh dorn njiec ga'ndiev mi'aqv. Mangc gaax wuov. O, ga'ndiev naaiv njiec ga'ndiev mi'aqv. Njiec duqv naaic nyei oc. O, ninh die daaih ga'naaiv guangc jienv ga'ndiev mangc gaax. Ninh gaax guangc jienv ga'ndiev siou zorqv loh mangc gaax ga'naaiv. Da'ziouc aengx siou jienv daaih taux daaih. Bungx guangc aqv. Bungx guangc aqv. Ninh comv dauh huaav mi'aqv loh. Guaix go gau njiec mi'aqv. Ndiev dauh guqv guqv nyei siou loh mangc gaax. O, siou guqv guqv nyei siou mangc buatc. Guqv guqv nyei siou ninh. O, mangc gaax wuotv wuotv nyei. O, hniev gau mangc gaax. O, hniev faaux daaih loh ninh. Hniev faaux daaih. Mbatc mbungv mbaih. Guei guangc mi'aqv. Norm norqc daaih taux yiem jienv ndau. Jienv da'ziouc aengx siou nzunc aqv. Aengx siou nzunc aqv. Siou jienv daaih, daaih hnangv siou aqv. O, mbatc nyingh guaix hnangv nor mbatc niaa, mangc gaax. Maaic ga'naaiv tor jienv taux ndau daaih ni. Duqv daaih wuov, mv hlo daaih maiv haih zoux daaih, mv hlo daaih ninh zorqv daaih nongc duqv saah norm naaiv, hlo ninh, naaiv soiv guangc mi'aqv. Soiv guaengx huaav mingh loh. Ninh dauh guangc jienv loh gaax. Yiem nyuonh, yiem nyuonh guangc jienv, yiem nyuonh. Mangc gaax, mangc gaax, mangc gaax, haaix jiex haaix ndau gengh mv buatc. Buatc. Bingx jienv ninh guqc guqc nyei daaih loh ninh. Ninh guqc guqc nyei daaih loh. Ninh. Buatc njien ndau haaix ndau mangc. Duqv jiex jiex bung, duqv faaux jiex bung. Yeah, it came off. Dang there. It broke. It broke the line. Yie mbuo taux naaiv mbatc lauh mv baac mv duqv jang wuov, youh nyuonh ngaatc dauh nor tor jienv hlo gorx daaih taux ndau daaih dangx mi'aqv. Se daaih hlang dangx mingh, se mv duqv wuov. Se yie naaic daaih mv buatc nyanc aqv. Daaih dangh mangc gaax, dangh lauh daaih duqv mv baac lorqc.